Rèng Indonesia nèka, terutama rèng Madhurâ, ta' anyamangngakan mon bânnè nasè'. Conto, buka'an, ro, buka'an. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngakan kolak. Kolak satobung. Marè ngakan kolak satobung abhâjâng. Marè abhâjâng, pas ngoca', "Mayu mon abuka'a." Bâh, ghi' buru ro apa? Ghi' buru ro apa? Ternyata sè tanya'aghi, "Bâh, ghi' buru bâ'na ngakan apa?" "Kolak." "Bâh, ghi' ta' buka." "Onjhâ' ghi' ta' buka." Karena sè kamaksod buka, nasè'. Sè kamaksod sarapan, nasè'. Rèng luar soro ngakan nasè', ta' endâ'. Rèng luar soro ngakan nasè', ta' endâ', roti. Rèng Arab, èpakakan nasè' ghu-lagghu, ghulâ la ghâghellâ'. Bi' ghulâ ngoca', "Pak, pon bâdâ tamoy-tamoy dâri Mekkah, dâri ka'emma, ghuru. Terros bi' ghulâ bâgi nasè'en, ghuru, Pak." Pas ngoca' sini, "Ghu-lagghu ngakan nasè', takerjhât." Bâh, mon rèng Madhurâ, tabâlik pertanyaanna, "Ghu-lagghu dâ' nasè'na?" Loh, mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan, sala la ta' abhâjâng sonnat mangkèn. Paghi' lebbi bhâghus tèmbhâng 1000 raka'at. Jhâ' iyâ ko'-roko'an. 1000 raka'at. 1000 raka'at. Ghâjâ' nyaman mangkèn. Kalakowan mang-dhâmmang, ghânjhârânna kèng mandhâr ètarèma. Oh, jhâ' tarawiyan nèng aro cè' abiddhâ, yâ. Buh, mon pas tel-matartel cora' ta' andi'â ma'mom. Bismillahirrahmanirrahim. Jhâ' nèng budi. Abit, rè. Ngallè, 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 ngallè. Ngallè. Usa ngallè. Bu, sala ngallè, pas ta' nyabâ imam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Pas ngoca', cocok, cocok, cocok. Jhât lakar orèng, jhât kabhuruwân mon ibadah. Kè mon bânnè ibadah, jhât ta' kabhuru sakalè. Kaulâ mon maca Qur'an, du lambâr awai. Tapè mon TikTok sajjhâm ma' enjâ', yâ. Jhâ' ghun rèya, rè, aghutè'. Sajjhâm. Coba Qur'an baca sajjhâm, ngabi'â bârâmpa juz jâ la. Kèng dâ' nèka, mon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para pengasuh pondok pesantren, dan para pengasuh lembaga pendidikan Islam. Sadhâjâ guru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ ustad, sadhâjâ tokoh masyarakat. Wabil khusus ajunan sè molja Kiai Haji Nurkholis Arifin, ajunan sè molja Kiai Safwan, ajunan sè molja Kiai Adra'i, ajunan sè molja Kiai Muhammad Shalihuddin, ajunan sè molja Kiai Salman Al-Farisi, ajunan sè molja Kiai Abu Zairi mènangka Ketua Takmir Masjid, sè molja Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè molja sadhâjâ rombongan majelis sholawat sè ampon ghellâ' maos madaih nabawiyah, pujian-pujian kepada Nabi Muhammad, malar moghâ nambâ'na barokah. Sè molja hadirin hadirat, bhâghus sè bâdâ è attas maupun bâdâ è bâbâ, sesuai bân masjiddhâ. Tingkat bâdâ è attas. Masya Allah. Kaulâ ghi' buru padâ posang jhughân. Ka'imma masjiddhâ, ternyata bâdâ è attas. È bâbâ ternyata mosolla. Alhamdulillah. Ka'dinto luar biasa. Pertama-tama ngèrèng kaulâ ajunan memanjatkan rasa puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan talaffuz, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Karena malem samangkèn, è malem Jum'at, malem Jum'at mubarakah, kaulâ bân ajunan bisa hadir memenuhi undangan majelis dari Takmir Masjid Nurul Hidayah, Air Dâkkè Bâtowan. Kaulâ ajunan malem arè mangkèn èonjhâng sareng panitia kaangghuy menggali kembali, menghadirkan kembali dalam rohani kita kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân pangarep, kalabân menghidupkan kembali dalam batin kita, dalam rohani kita, kehidupan Ghustè Kanjeng Nabi, malar moghâ kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng-orèng sè teppa' ka bingkèng. Sè bhâghus, sajân bhâghus. Sè ta' bhâghus, èpabhâghus. Sè ta' ontong, èpaontong. Sè ontong, mandhâr ètambâ'âna ontong. Amin. Kalangkong. Sampèyan jhâ' no-mano ngètèk nèka. Polana orèng ngabâs kabbhi, ghuru. Oke, kalangkong, kalangkong. Anu, lama'na alu-bulu. Dhâddhi, anu, ponapa nyaman ta'? Oke, ta' rata, ghuru, ah. Oke. Pon. Dhâri ka'dinto, kaulâ bân ajunan sè hadir malem arè mangkèn ka'dinto para rabu membawa sejuta harapan. Bânnè ghun saharapan, sejuta harapan. Mator sejuta, kan? Iyâ, jhâ' bân orèng dhâng-kadhâng pangaterrona lebbi dhi 10. Tong-sèttong orèng kènto sè èkaterro kadhâng lebbi dhi 10. Terro andi' roma mapan, terro hajjiyâ, bhender? Mo, koro. Padahal ghun ètonton, atowat kabbhi. Terro umroh, bhender? Mon bisa bân taon du kalè. Wah, koro, èngghi kabbhi, koro. Sè binè'an terro mellèya emmas, bhender? Lihat bawah nih. Setiap orang pasti punya harapan, setiap orang pasti punya cita-cita, pasti punya keinginan. Harapan dan keinginan yang kita bawa dalam kehidupan kita, kalabân barokah bân syafaat Ghustè Kanjeng Nabi, samoghâ èpatekka hajhât bân Allah. Samoghâ diwujudkan. Karena rata-rata yang berhubungan dengan Nabi ka'dinto para rata-rata kènto matekka hajhât bân mabhunga. Ngobâ nasib. Dâri nasib sè jhubâ', èobâ ka bhâghus. Mangkana kaulâ enga' ka sèttong maqalah. "Fama min khuluqin fil bariyah mahmudun illa wa huwa multaqan an zainil wujudi." Kan bâdâ dhâbuna pasèra kan? Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Tiada akhlak indah dalam diri manusia kecuali diwariskan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi bâdâ orèng pas ngoca', sè èkoca' tèngka rèya dâ' kètabbhâ kadhi kowa ghi. Tèngka dâ' kètabbhâ, Cong. Kan sedih ghi. Karowa kètabbhâ ghi Nabi Muhammad. Dhâddhi bilâ bâdâ tèngka bhâghus, akhlak bhâghus, makè la ta' toman maca'an kètab, la ta' toman mondhuk, karowa pastè kèng èwarisi dâri Nabi Muhammad. Ta' kèra bhunten lepas dâri Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad ka'dinto para rabu ngaghungè dâri pembelajaran sifat-sifat bhâghus, bahkan Nabi Muhammad ka'dinto yatakhallaqu bi akhlaqillah. Yatakhallaqu bi akhlaqillah. Nabi Muhammad ka'dinto berakhlak dengan akhlaknya Allah. Contona, tarè. Nèka nèser nèka. Bâdâ orèng aghi ya ternyata. Ket nyelekket, wah. Alhamdulillah. Èngghi bâdâ remma. Cè' la kenneng nènga' nèka. Ètèghâl makè takèpè'. Èngghi, jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan ngolèn takèpè' sè pas kalowar nèka. Wis, torè. Ambu jhâ' lènga' ka ghânèka, bhâi. Kaulâ matora ka panjhennengngan. Salah satu contoh adalah Allah nèka tidak serta-merta langsung abâles ka orèng sè nget-nengnget ka Allah. Lerres? Èolangana polè. Mon bâdâ orèng nget-nengnget ka Allah, nyakè'è ka Allah, ta' atoro' parèntana Allah, apa langsung èsèksa bân Allah? Coba lempo nèka sè ta' abhâjâng, sè ta' powasa. Lempo. Lempo. Sala lempo soghi. Lempo soghi. Adâ' ta' èsèksa bân Allah. Jadi, maaf, ghi, Allah itu tidak pernah dendam. Mangkana neng dâlem Al-Qur'an, "Wa ma rabbuka bidzallamin lil abid." Sekali-kali Tuhanmu itu tidak pernah zalim kepada hambanya. Kan ayat dâri adâ', "Man amila shalihan falinafsih, wa man asa'a fa 'alaiha, wa ma rabbuka bidzallamin lil abid." Sapa orèng sè alako kabhâghusân, manfaat bân ghânjhârân èpabâli ka orèng sè alako bhâghus. Sapa orèng sè alako jhubâ', maka kalakowan modarat ghânèka, modaradda, bahayana, panyakèddhâ èpabâli ka sè alako. Allah ta' pernah zalim ka kabulâna. Jhâ' bi' Allah la èpatao, rèya lakonè, rèya sènga' jhâ' ma'-semma'è. Èllas ghâlâllas. "Wa la taqrabuz zina." Sènga' jhâ' ma'-semma' ka zina. Jhâ' sènga' nyemma' bhâi ta' ollè. Iku ganggu. Akhèrra tombu panyakèt sè cem-macem. Sipilis. Apa sipilis, ro? Endi'-endi', ro, pas kalowar nana. Napa nyamana, Lè', mon Madhurâ ghâri? Mata kao. Mata kao. Kalangkong, ghi. Mata kao. Ghulâ ta' tao. Mata kao. Aduh, akemmèyan. Èjhârèng, Lè'. Anapa? Saporana ghi. Bhâsana Musleh Colon, Musleh Bâk jhubâ'. Aghântè-ghântè lobâng. Èdhing kanto, sèttongnga bâdâ sè bhâghus, bâdâ sè steril, bâdâ sè la ollèna apolong bân rèng lakè' laèn, jhât nyambi panyakèt, cekka', pas èghântè bân nèka terros begitu. Berarti Allah itu kèng terro masalamet manossa, kèng manossa ler-meller. Matekao. Bârâ nè, kananè. Sampè' dokter nèka rèpot. San la èparèksa bân dokter. Pas èkoto'en sè nerraghir, "Maaf ya, Pak. Ini sudah punya istri apa belum?" Èkowa. Curiga la dokter. "Sudah." "Oh, masih seneng jajan ya?" Dâ' bârâmma? Padahal orèng akabin nèka mellè masalamet nèkana. Kan orèng sè mamaso'an ka naraka nè bâdâ duwâ'. "Aktsaru ma yudkhilun nasa an-nara al-ajwafani." Palèng bânnya'an orèng, palèng bânnya'na kalakowan sè mamaso' orèng ka naraka panèka duwâ' lobâng, lobâng attas bân lobâng bâbâ. Loros, kènè', padâ ler-meller. Mon la akabin, "Idza tazawwajal abdu faqad istakmal." Abânta lobâng wah ngajuwi kejjhit ghulâ. "Idza tazawwajal abdu," bilâ bâdâ manossa la akabin, "faqad istakmala nisfaddin," maka orèng ghânèka ampon saparo aghâmana samporna, "falyattaqillaha fin nisfil baqi," maka tako'a ka Allah è dâlem saparona. Saparo nèka sè èkoca' samporna. Kennengnganna sè bâbâ ampon cokop. Ghun karè sè ajâgâ sè attas, karè ajâgâ colo'. Loh, mon orèng la andi' paghi' can sè ghellâ', masih suka jajan, ya. Ya, nèka pas panyakèt macem-macem. Oleh karena itu, ayo, di momentum Maulid Nabi, sè bâ'-abâ'ân ghi' bur-lebur ngalakonè sè ta' saè, bismillah, molaè mangkèn, mandhâr bisa ambu. Amin. Pangoca', "Kadhi ponapa ghi' kaulâ rajâ dhusa?" Allah tidak pernah dendam. Siapa saja yang datang kepada Allah, minta ampun, langsung èsapora bân Allah. Èsapora bân Allah. Allah ta' pernah dendam. Sè dendam rè rèng bâtowan. Mon la nyala, la nyala, pangoca', "Jhâr nget-nget polè." Nget-nget polè, garis. Loh, san la garisan nè pas tebbel garis. Allah ta' pernah garis. Bahkan ghânèka dhusa, murni dhusa ka Allah. Sè ghi' buru kaulâ sè abhânta ghânèka. Ghânèka murni dhusa ka Allah. Pas sèpa' mèyan taubatan nasuha, ghi' èsapora, insyaallah. Ceppet èsaporana. Ceppet panangis ka Allah. Terros pon, ambu bâjâ ambuna. Insyaallah èsapora. Kèng mon hukukul adami yang berhubungan dengan kemanusiaan, hati-hati. Otang. Jhâ' kabâjâr dâri wiridan ta' lonas. Bâjâri pèssè. Jhâ' bâjâri sholawat, jhâ'. Bâjâri pèssè. Otang nèka buru lonas mon èbâjâr, bânnè ètangghung. Dhâddhi bâdâ orèng matè, pas manjheng ustadda nèng è pèngghir kobhurra pas adhâbu, "Nèka pon ta' andi' otang, otang ètangghung pottrana." Ghuru ta' anyama lonas, polana ghi' ètangghung, ghi' ta' èbâjâr. Karena sè maotang sè jelas ta' kèra puas mon ghun ètangghung, mon ta' èbâjâr. Bhender? Maso'? Karena dhâng-kadhâng bilâ ètagi sè nangghung ta' majâr. Betul? Sè ta' ètanya'aghi. "Cong, bâ'na pottrana sè wa'-towa'an, yâ?" "Èngghi, napa?" Dhâbuna kèyaè rowa, "Bapa'na bâ'na la ta' andi' otang sè nangghung can bâ'na ca'na." Bâh, mangkèn ghâllu èko. Oh, ta' bisa. Napa polè, Pak? Mangkè, Pak, napa polè ghânèka la, mohon maaf, jhân ta' lonas. Jhâ' la nyangghup bhâi ghi' ta' lonas mon ta' èbâjâr. Can, buh, ma' berrâ' nèng Kè Musleh. Iyâ, malè ta' otang malolo, ro. Ayo, kadhâng ènthèng, dhâng ènthèng, dhâggi' kaulâ bân sampèyan ènthèng, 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 ènthèng. Dinah kan bâdâ sè nangghung. Bo. Saporana. Mangkana kaulâ bân sampèyan mangkèn, kaulâ matora, nèng momentum nèka, mon nèrowa Nabbhi kaulâ bân sampèyan, sèttong. Napa? Sala sèttongnga. Napa? Syukuri apa yang ada dan jangan selalu berpikir sesuatu yang tidak ada. Mon ta' maso' dâ' enna', ayo. Jadi, syukuri apa yang ada dan tidak berpikir sesuatu yang tidak. Jhâ' rèng sakadhâng orèng odi' nèng è alam dhunnya nèka sè tadâ' sè èpèkkèr, sè bâdâ ta' èsok. Kufur ghânèka. Kèng bânnè kafir akidah, kufur nikmat. Jadi dia memungkiri, mengingkari atas nikmat yang diberikan oleh Allah. Karena rata-rata samangkèn sè èangghep nikmat nèka jhân tèpès, pon. Jhân copè', jhân copè'. Napa? Sè èangghep nikmat ghun pèssè, sè laèn pèssè apa bânnè nikmat mangkèn nèka. Padahal nèka, wuh, ghâjâ' nikmat. Bisa along-polong. Sè rè-bân arèna ampon la malarat along-polong mangkèn. Karena mangkèn nèka musim persaingan. Semua orang dianggap pesaing. Saya harus lebih sukses dari dia. Saya, saya, dâ' iyâ, Pak. Pak, ghun tè-matè di saya ghânèka. Èngghi. Capo' andi' panyakèt Irian Jaya. Irian Jaya. Irian Jaya rè iri malolo. San la Irian Jaya, Irian Jaya, pas maso' ka tingkat sè tèngghiyân polè. Dengki. Duh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaulâ andi' bânnya' keterangan tentang masalah dengki ka'dinto nèka, Bu. San kaulâ maca nga' nèka. Ngètèk mon pas abâ' ècapo'. Kèng la bânnya' sè ècapo'. Bânnya', pon. Bânnya', bânnya'. Kèng malar moghâ bârâs. Kèng malarat èko. Anapa, Cang? Polana èrè dengki nèka adalah apoy. Dhâddhi kokossa ghuru ngalkal nèng dâlem atè. Dhâddhi orèng ghuru bân dhi'-andhi' pas ameng ka atè. Ameng malolo. Ameng malolo. Ijâ rèng la ameng, padâ bhendher orèng, jhâ' la ameng. Orèng lakon nèka sala, orèng lakon nèka sala. Pas mata nèka jhân tajem ngabâs, ghuru mata jhân tajem. Wa', la mellè sepeda polè. Ma' tao. Bhender? Sip. Bâdâ, bâdâ kanto. Sè pentèng bânnè empèyan. Mon bâ empèyan, saporana, dhuli ambuin. Tako' èsambi napa? Tako' èsambi matè. Terus terang, lho, terus terang. Orèng nèka sè andi'ân rasa dengki, duwâna ta' kèra mandhi. Dendam, dengki, nèka ta' mamandhiyân duwâ. Salasatun la tustajabu da'watuhum, bâdâ tello' orèng sè èjamin duwâna ta' kèra mustajab. Sèttong akilur riba, akilul haram, orèng sè ngakanan bhârâng riba haram. No. Makè dâlângan nèka, "Ya Rab, ya Rab." Iyâ, ta' tarèma. Ya, nèka. "Ya Rab, ya Rab," ta' bisa. Terhalang. Mahjub. Yang nomor dua siapa? Wa muktsirul ghaibah, orang yang sering membicarakan kejelekan orang lain. Ta' mandhi. Ta' lèngkèng polana bânnya' sè èkabâlâ. Tut, bânnya'. Dhâng-kadhâng mon ètegghur, alabât. Bâ'na ma' bânta orèng. Ma' bânta jhubâ'na orèng. Apa ma' bânta jhubâ'na orèng dâ' remma jhâ' dâ' ongghuwân nèko. Ongghu. Wah, kok ta' ongghuwân ta' abhânta. Napa dhâbuna Nabbhi? Sè ongghuwân ghânèka sè aghibâ. Mon ta' ongghuwân ghânèka nyamana menuduh. Pas toju' sambi ngakan rojhâk. Ijân lemma', Pak. Bi' sètan èserrop, lanjut. Lanjut. Wah, otak nèka bân sètan èpacerdas. Èpaènga' ka tèngkana orèng ghânèka, èpasanèka. Wah, pas sampè' akhèrra napa? Èser-tapser dhibi' ro lakon orèng. Menjadi pengamat yang luar biasa. Pas bânnè ghun sanèka malolo. Pas dhâddhi tokang bir, bir, bir bhânta. Ka bârâ' èkabâlâ, ka tèmor èkabâlâ, ka dâjâ èkabâlâ. Pas dhâddhi kurir. Kurir bhânta. Bânnè kurir bhârâng. Mon kurir bhârâng, ghuru saarè bâdâ hadiyana, pèssè sekian. Mon sampè' ka terakhir sekian, ollè sekian. Mon kurir bhânta, ta' kèra ollè apa. Ollè napa? Ya ollè afitna, ku. San ollè afitna napa? Dhusa bârâ' tèmor dâjâ lao'. Risikona napa? Mon lebur du-ngaduwân orèng ghu-lagghu è alam kobhur, ta' kèra ambu sè èpènthong bân malaèkat. Rengis, berengis. Ma' cora' rè-merrè molotan satèya. Ya, apa iyâ ghunana mabâdâ acara molotan, pengajian, tapi tidak pernah memberikan pembelajaran kepada, jhâ' rèng nèka bânnè entara ngèdingngaghi napa. Terro ngajhi, ya? Kan terro ngajhi nèka. Sampèyan kan terro ngajhi, ya? Lah, mon sampè' bâdâ tersentuh kalakowanna abâ' dâri pengajian ghânèka, sukses berarti. Nèka nyamana terro mateppa' abâ'. Jhâ' rèng Nabbhi sè adhâbu, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Kalakowan jhubâ'na bâ'na jârèya toro'è bân bhâghus. Jhubâ' toro'è bân bhâghus. Jhubâ' toro'è bân bhâghus. Sè bhâghus nèka bhâkal ngosot ka sè jhubâ'. Dâri ma? Alhamdulillah, ghulâ mon enga' ka ghânèka, berarti sampèyan aromasa. San aromasa, sukses pangajhiânna ghulâ nèka. Napa sè èkoca' sukses nèka? Berarti ghulâ bân sampèyan ampon bâdâ ngetes iman. San la ngetes iman, berarti akan ada perbaikan kelakuan kebagusan. Allah nèka ma' èpangghi jhâ' ra ta' noraèn orèng sè bâ'-jhubâ'. Orèng sè berlebih-lebihan è dâlem ngalakonè kajhubâ'ân, ghi' sebbhut tang kabulâ. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. قل, kabâlâ Muhammad, "يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم." Orèng-orèng sè berlebih-lebihan, sè ta' ampon sakalè alako dhusa, berlebih-lebihan, sè ta' èjhâk ka abâ'na. Kabâlâ, "He, hamba-hamba saya." Ghi' èsebbhut, "He, tang kabulâ." Ghi' èsebbhut tang kabulâ. Ya, ya, dâna', dâna', dâna'. Sanèka. "لا تقنطوا من رحمة الله." Bâ'na jârèya jhâ' sampè' putus asa dâri rahmat Allah. Mara, mara bâli, mara. "إن الله يغفر الذنوب جميعا." Songghuna Allah nyapora dhusa kabbhi. Mara. "إنه هو الغفور الرحيم." Songghuna Allah Al-Ghafur, Maha Pengampun, Ar-Rahim, Maha Penyayang. Adhu, mon enga' ghânèka berarti Allah open. Mon jhâ' kakè Allah nèka ta' langkong, jhâ' sakèng Allah ngocol ka kejjemna. Kejjem Allah ompama, ndak ada masalah. Kèng Allah ta' ngocol ka kejjemna. Tapè ngocol napa? Kasih sayang. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan mangkèn ghi' bherri' kasih sayang. Alhamdulillah. Malar moghâ terros èkennèngè sèrè. Tarèngè sarrana bân Allah. Amin ya rabbal alamin. Abâ' sè ler-meller kadhâ' nèka. Meller ta' temmo meller. Aduh, meller, nah. Soro ka bârâ' ka tèmor. Heeh. Soro dhuli mangkat Jum'atan ghi' aroko'. Ghulâ nèka bânnè empèyan. Mon empèyan bhunten laèn potongan. 9.30 empèyan ampon berangkat ka Sabah. Bânnè ka masjid, ka Sabah. Kèng ta' sala, ta' sala, ta' sala, ta' sala. Ka Sabah empèyan 9.30, ta' sala. Bagus, bagus. Kèng kora bhâjâng Jum'atta. Jhâ' pas cekka' è Sabah. Adâ' sè maca khotbah. Sapa sè maca khotbah è Sabah? Adâ'. Adâ'. Molè, molè, molè. Palèman ghâllu, bâgi sè nyowa rebbhâ, bâgi ka sapèda. Mandi pas, bâghâghâ, kalambhiyân, sè pentèng soccè, pentèng bersè. Ta' osa nyarè kalambhi sè ka'nèka, mon polana sunnana jhâ' pon ngangghuy potè. Tèngghâl mangkè ta' potè, ta' masalah. Leng-celleng campor mèra padâ. Sè pentèng Jum'at. Dhâggi' pas ngoca', "Bâ'na ma' ta' Jum'at, ta' andi' kalambhi potè." Abbâ. Ay, sala ghânèka. Ta' kodhu kalambhi potè. Ta' kodhu. Ini urusan adat loh, Pak. Sama seperti makan, ya. Makan itu adalah urusan adat. Nabi ini kan makannya pakai tangan, ndak pakai sendok kan? Nggih kan? Tapi jangan pernah menyalahkan orang makan pakai sendok. Nabi kalau makan ndak pakai garpu. Tapi jangan pernah menyalahkan orang makan pakai garpu. Nabi kalau makan ndak pakai pisau, pakai tangan. Tapi jangan pernah menyalahkan dan mengharamkan makan orang pakai pisau. Mending astik roh. Kan deh. Sè ghellâ' la. Ya, tapè jhâ' rèng bâ'-abâ'ân bânnè rèng Amerika. Maghi setik pas teng-teng. Ya, jhâ' rèng gunan. Roni roro gun. Jhâ' rèng bâtowan. Pos-tapos. Mon sè setik sè paghi' anu dhâri tadhi, bilâ sè marè, wah. Paghi' anu, ghi' cocor. Bâdâ polè makanan ro, lho, makanan Jepang ro. Pas entar, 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 paghi' soro aring-ghuring dhibi', duh, ma' nyarè lako. Angontar ka pecel, pas cetho'an deh. Keburu. Ya, tapi jhâ' nyala'aghi mereka, karena mereka memang budayanya begitu. Contona, rèng Indonesia nèka, terutama rèng Madhurâ, ta' anyamangngakan mon bânnè nasè'. Conto, buka'an, ro, buka'an. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngakan kolak. Kolak satobung. Marè ngakan kolak satobung abhâjâng. Marè abhâjâng pas ngoca', "Mayu mon abuka'a." Bâh, ghi' buru ro apa? Ghi' buru ro apa? Ternyata sè tanya'aghi, "Bâh, ghi' buru bâ'na ngakan apa?" Kolak. Bâ ghi' ta' buka. Mon jhâ' ghi' ta' buka. Karena sè kamaksod buka, nasè'. Sè kamaksod sarapan, nasè'. Rèng lowar soro ngakan nasè', ta' endâ'. Rèng lowar soro ngakan nasè', ta' endâ', roti. Rèng Arab, èpakakan nasè' ghu-lagghu, ghulâ la ghâghellâ'. Bi' ghulâ ngoca', "Pak, pon bâdâ tamoy-tamoy dâri Mekkah, dâri ka'emma, ghuru." Terros bi' ghulâ bâgi nasè'en, ghuru, Pak. Pas ngoca' sè, "Ghu-lagghu ngakan nasè', takerjhât." Bâh, mon rèng Madhurâ. Tabâlik pertanyaanna, "Ghu-lagghu dâ' nasè'na?" Mon sè rèng Arab ngoca' sè, "Ghu-lagghu ngakan nasè' ko'." Ghighir ka ghulâ. Ghighir, duka. Duka. Tamoy sè dâri anu, "Ghu-lagghu ko' ngakan nasè'." Nyana ghulâ, "Mending dinna' laèn polè." Dimma nasè'na rè? Ghu-lagghu adâ' nasè'na. Coma mon è compo' nasè' ta' dhuli kalowar, bina' kana' pèrèng ètabbhu. Apa dhâddhi terbang menakan? Mèngghi apa dhâddhi hadra? Dhâddhi nasè' sè atana' molaè dâri kol 1 kan. Kan atana' dâri kol 1 kan. Ampon kol 1 molaè, pon. Èngghi. Sablukna ghuru oso' 100 kilo. Sakintal. Bân arè osa pa' kintal. Jhâ' 2000 lebbi, di. 2500. Bânnya'an bân rèya. Coba rè-bâri ngakan, tarèng pa' kintal. Ayo, mon ta' parcajâ panitia, atana' pa' kintal, mon ta' patadâ', mon ta'. Termasuk rèya. Bânnè ghun rèya mon, ya, mon. Sè neggu' mik ra. Ya, ada jadi ini, bini, jadi ini semamane. Coba congo' pangakan ada kian. Apa, Pak, padâ ki. Anapa? Satu server. Padâ rèng Madhurâna. Ta' ngakan mon bânnè nasè', ta' gitu. Apa polè, Pak, ngèrèm ka orèng sè alandhu' ro. Oh. Jhâ' pèrèngnga makè ta' korana bersè. Dhâddhi, ngghi, bhender, ngghi? Bagus. Obus, obus. Ghâruwa bâbâ. Ajâwâb, obus. Bânnè ghun tadâ', obus. Akaton yontal bân rèng pèrèng. Allah. Tapè ta' langkong rèng Madhurâ ta' sabârâmpa. Mon rèng Arab pas sampè' embi' sèttong ghuni katello rowa, ta' sara'an, dhi. Sara'an bân rèng Bâtowan, dhi. Wah, embi' nè katello, kampè keddhâ. Ibit-kobit kala' jâ nyaman. Mon empèyan ampon. Ampon, ampon. Maso' ICU, Pak. Bârâ, padâ iyâ. Padâ rèna, Pak, 20. Pak, padâ bân listrik, 20. Bânnè tos 20, Pak, 20. Adâ, Pak. Èbhântaè, Pak, ta' patè abhânta, lho. Bârâmpa bâ'na? Ah, adâ' la ta' patè on la. Ta' patè konek. Bâ'na arapa jârèya? Ah. Pas bânnè panas dâlem ngalkal. Sampèyan ngoca', "Anapa ghi' ma' mon anu, mon rèng Arab ma' kowat?" Iyâ ma' ta' kowat rèng Arab, jhât molaè ghi' kènè' sè adhâ'ârân dhâghing embi'. Ghulâ bân sampèyan rèng Madhurâ, maronggi. Cakalan, wah, èlèbât embi', ngejjhit dinna. Kita, kan, apa katanya kebiasaan? Orang bisa itu karena biasa, kan? Kalau ndak biasa, kan ndak bisa. Enga' bâbinè' ghuru Aminah, ghuru Aminah, mappa' ghuru. Ah, ma' bisa. Ya, biasa. Coba lakè'an Aminah. Bisa. Bisa, rèng Bangladesh. Biasa, rèng Turki. Maaf, bânnè Turki, rèng Pakistan. Biasa ngakan, biasa ngakan. Anu, biasa sampai mèra-mèra nèka, ghuru. Bo, karena apa? Terbiasa. Mon bâdâ polè, enga' ghu-lagghu ghuru mon neng Arab, ghuru. Adhâ'âr korma pèttello'an otabâ pètto', selesai, sudah selesai. Biasa. Mon ghulâ bân sampèyan, du pèrèng. Mangkana mon bâdâ orèng lebur atahajjud lem-malem, ghuru. Sampè' ngala' 10 salam, 20 salam. Mon 20 salam, ta' 40 raka'at. Pas ngoca' sampèyan, "Puh, ma' bisa." Ma' dhâddhi 40 raka'at, jhâ' bâdâ ulama bân malem 100 raka'at. 100, sih. Loh, mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan, sala la ta' abhâjâng sonnat mangkèn. Paghi' lebbi bhâghus tèmbhâng 1000 raka'at. Jhâ' iyâ ko'-roko'an. Sih, 1000 raka'at. 1000 raka'at. Ghâjâ' nyaman mangkèn. Kalakowan mang-dhâmmang, ghânjhârânna kèng mandhâr ètarèma. Oh, jhâ' tarawiyan nèng aro cè' abiddhâ, yâ. Buh, mon pas tel-matartel cora' ta' andi'â ma'mom. Bismillahirrahmanirrahim. Jhâ' budi. Abit, rè. Ngallè, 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 ngallè. Ngallè. Usa ngallè. Bu, sala ngallè, bâ, ta' anyabâ imam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Bâ, ngoca', cocok, cocok. Jhât lakar orèng, jhât kabhuruwân mon ibadah. Kè mon bânnè ibadah, jhât ta' kabhuru sakalè. Kaulâ mon maca Qur'an, du lambâr awai. Tapè mon TikTok sajjhâm ma' enjâ', yâ. Jhâ' ghun rèya, rè, aghutè'. Sajjhâm. Coba Qur'an baca sajjhâm, ngabi'â bârâmpa juz jârèya. Kèng dâ' nèka, mon. Mon katondhu, katondhu. Pertanyaannya, ada apa sebenarnya? Sètan. Mè' cè' tao sampèyan. Oh, la pengalaman baca. Alhamdulillah. Pengalaman yanu sètan. Mangkana, mon pangajiân, na'-kana' ghuru bi' ghulâ kadhâng èpasènèka. Kemma mandhi kana' maèlang katondhu bacaan, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim." Tong. Bân rèya, "Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una." Ini mamandhi, na'. Can na'-kana', mandhiyân sè nomer duwâ', kè. Anapa? Mon bacaan ghânèka èbâca, berarti pangajiân la marè. Yâ, mon la marè, langsung tangar, jhâ' panyèngghâ makè sètan. Betul? Apa? Anèka senneng nèka pangajiân, ngambâ' molaè ghellâ', kèng can sètan. Nèka bâdâ'ân, pon bâdâ sè kènèng kemmè'è. Ghuru ghi', kemmè'è ghuru ghi'. Dhâddhi, bâkto pangajiân, ro kennèng tes-lettesna kemmèna ghi'. Mon la nongngep sè nèka, ghuru. Ghuru ghellu', pon. Ghellu' kono, pon. Ta' kemmè jâ', ghellu' la. Asli gini. Tapè ghi jâ' rèng la sanèka. Tapè can ghulâ ghini parjuwangan. Mon sampèyan katondhu èpaksa'aghi, ghânjhârânna rajâ. Anapa? "Ajrukum ala qadri nasbikum." Ghânjhârânna sampèyan nèka napa can payana sampèyan. Jhân paya, jhân tèngghi ghânjhârânna. Enga' nèka bu-ibu nè sè ngoronyo-ngoronyo, tèngghu patoju'na kan sampè' ngoncor-ngoncor gini, ngoncor. Nyok, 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 nyok. Ngrenyeng, ngrenyeng, ngrenyeng. Ajrukum ala qadri nasbikum. Samurad tèngghi. Ngrenyeng. Lalangkong lakar ngrenyeng. Mungkin kaulâ ngrenyeng. Mon ta' kèng karna èpaksa, ta' bisa. Kaulâ nè kamarèn nè, toron dâri kanto, langsung Bondowoso. Èngghi, karna ghu'-lagghu' ngèssè'è nèng Kalisat bâdâ dhuhur, pas lem-malem Bondowoso. Iyâ, padahal molaè ghellâ' kaulâ. Ta' molaè dâri Sumenep. Pagi, dhuhur, Sumenep kabbhi. Dâri Dungkè', dâri Tang-Bâtang. Pas ghi' buru molè kaulâ ka Pamekasan. Ghi' ngèssè'è Pamekasan. Pas bâli polè ka kanto. Abuh. Jadwal apa? Jauh. Oke, kan. Bengki kan, tapè jâ' rèng ana'na bânnya' kaulâ. Èngghi sè èkaollè langsung maso' dâpor. Sè ghellâ' ghuru, sè pa' kintal ghi. Ta' dhuli kalowar, ètabbhu pèrèng bân na'-kana'. Allah. Dhâddhi can kaulâ, bilâ la paya'a can kaulâ, bilâ la katondhuwâ, ngèssè pangajiân. Terros sapanjhâ. Arèya parjuwangan, rè. Ah. Ayo perang, perang, perang. Iyâ kadhâng perang, cè' ngèddhân apa? Dhâddhi orèng pembacaan ayat suci Al-Qur'an, è dâlem ngèddhâ kaulâ. Patè' bhântaèn, èlang. Aroko' ta' patè. Ta' aroko' kadhâng. Ada gangguan, roh. Dhâddhi can kaulâ, jhâ' sakèng anu, Guru. Jhâ' rèng sè bhuto bânnè kakanan. Napa? Bhântal. Tapè, Masya Allah, bâdâ kalimat, Ka', nèka èdingngaghi, kabar terbaik untuk Anda. "Wal abdul mu'min yastarihu min nasabid dunya wa adzaha ila rahmatillah." Kabulâèpon Allah sè bhâghus yang beriman, lagghu' mon matè, bhâkal istirahat. È kobhurrâ istirahat, adâ' sè ganggu sakalè. Dâri kapennatan dan sakit di dunia, bhâkal ollèya rahmat dâri Allah. Istirahat, adâ' ta' patè anu. Bi' malaèkat tanya'aghi sakejjhâ' la, la dhung-tèdung. Sih. Kobâsan, aduh. Won, patobuk tèdung, wah, neng kobhur, ta' kèra jâgâ jâ la. Dhâddhi, mon kiamat korang 1000 taon, tèdung 1000 taon, gini. Mon kiamat 2000 taon, 2000 taon. Istirahat. Adâ' pertanggungjawaban. Ta' pahètong-pentong mon malaèkat adâ'. Arapa? Selesai. Kèng sènga' mon bânnya' urusan, aduh, jân ta' istirahat. Sè èdina sè istirahat. Sè èdina sè istirahat, matè la. Ngèddhâ tèdung dâ' budhâ rè. Or mon ghi' odi' ta' èpangèddhâ tèdung, jâ. Duh, bahaya. Mangkana Nabi Muhammad sè kaulâ bân sampèyan nèka amolod mangkèn panèka, sè patoro' napa? He, sampèyan orèng Islam, ta' nyama Islam, ta' nyama Islam, mon tatangghâna ghi' èsakè'è bân colo'na bân tanangnga. Mayu molè, ghi. Dhâddhi sè èkoca' Islam nèka napa? "Man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Orèng Islam sè laèn, ghuru, aman, salamet. Dâri colo', dâri tanangnga kita. Dâri colo' ta' èkè-sakè'è, dâri tanang kita ta' kè-nyakè'è. Dhâddhi berarti kita betul-betul Islam. Orèng-orèng sè beriman, sèra sè iman, tatangghâna aman, artana aman. Dâri napa? Dâri kajahatanna kaulâ bân sampèyan. Berarti sampèyan betul-betul beriman. Sehingga bâdâ dhâbu, "Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu." Demi Allah ta' beriman. Demi Allah ta' beriman. Demi Allah ta' beriman. "Man ya Rasulullah?" Pasèra sè ta' beriman? "Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu." Tatangghâna orèng sè ta' pernah aman dâri kajhubâ'na orèng panèka. Lè bârâmpa mennit ma' lengngeng-cengngeng? Hah? Ollè 45. Bu para' sajjhâm mangkana jhâ' tanèng jhân cengngeng. Berarti lima. Dâ' iyâ la. La molaè para' èghellu asèt. Ghi' buru ghun èkemmè'è. Tapè, anu, tennang rè, ghuru sampèyan. Kèng sampèyan terro onènga. Paghâr dâri sètan nè bâdâ tello'. È kamma Kè Musleh? Sèttong, masjid. Nèka paghâr. Paghâr sètan. Sampèyan mon terro salameddhâ, mayu dâ' essa. Arapa, Kè? Tèdung. Yâ, mon la katondhu. Jum'at dâ' iyâ, jhâ' lo, jhâ' di malem Jum'at. Ngèdhâ, Pak. Wah, bâdâ sah. Masjid. Awirid. Awirid, adzikir. Kèng mon sholat sunnat, bânnè dissa kennengnganna. È kamma? Kanto. Jadi mon sholat sunnat bukan di masjid. Kecuali tahiyatal. Mon tahiyatal masjid, yâ atorè sampèyan. Qobliyah ba'diyah, yâ atorè kassa. Kèng mon tahajjud napa? Kassa. Ceppo. Anapa? Molaè ta' dhâng-paddhâng. Molaè ta' pamer, roh. Anapa ma' nèng kassa? Molaè bâdâ nur, cahaya compo'na. Cahayana sholat tahajjud. Kassa. Jhâ' la ghâbây produksi malolo. Ya, apa ya bilâ? Apa deh? Produksi apa deh? Jahil apa? Sabâ'in kamar padâddhi mihrab sèttong, pabhâjângan. Sabâ'i Qur'an. Jhâ' sabâ' malolo. Baca. Sabâ' malolo. Sabâ' sampè' ambung. Alhamdulillah. Bagaimana? Sudah rapi Qur'an saya? Bâh, bânnè soro rapi, soro baca. Tes. Bânnè soro rapi, soro baca Qur'an. Sudah rapi. Bânnè mèkkèrna rapi. Cara kalacèr ta' rapi jâ. Maksudnya, sèttongnga bâdâ è attas, sèttongnga è bâbâ. Karena èketthok ro, kalau sama nèka, karena èbâca. Bagus, tèmbhâng bâca rapi, nah. Ta' èbâca sakalè, ta' aghuli sakalè. Sajâdâ, wuh, pènter rapi. Berarti kan ta' èangghuy sakalè. Dhâddhi, apa tompo' dhi mapan? Ta' aghuli sakalè sajâdâ. Berarti ta' èangghuy sakalè. Ayo, bahaya. Sandal pabhâjângan ta' becca sakalè. Berarti kan ta' èangghuy sakalè. Empa di budina, bah, bâdâ tamoy, ngampong abhâjâng. Nèka, puh, ma' cè' mapan mabhâjâng. Ya, torè. Cè' bersè nèng. Ma' bersè, ta' èangghuy sakalè. Abba. Abba angghuy. Dina maghi lusuh, kèng lusuhnya karena yang sampè' pabhâjângnga ka'dinto sampè' dâlâ, bâdâ sèttong ka'dinto sampè' lusuh betul karena yanu èdâi sè asujud. Ghâghâ. Qur'anna sampè' lusuh betul karena segghut èbâca. Ghâghâ. Sabâ. Bâdâ beddhâna. Adâ beddhâna, beddhâna adâ beddhâ sakalè. Ghi' aman ka'dinto. Pajhât parabân ghi' ta' èbukka' sakalè. Bâh. Dhâddhi masjid nèka, ka'dinto. Ka'dinto adalah tempat benteng dari setan. Apalagi baca Quran, ghi' bhuru ghânèka, mon. Benteng dari setan. Apalagi mengingat Allah, zikir kepada Allah, itu adalah benteng. Mangkana setan nèka andi' duwâ'. Al-waswas, al-khannas. Al-waswas maju, al-khannas mundur. Maju, mundur. Ta' pas Syahrini jârèya. Maju mundur cantik jârèya. Kapan setan itu maju? Ketika dalam hati sudah tidak ingat kepada Allah. Maju. Sret. Mon la enga' ka Allah, mundur. Ta' pernah. Dhâddhi ka'dinto mon aèssè Allah. Mon ka'dinto aèssè dzikir ka Allah, ta' pernah. Wah, setan. Nyorot. Kèng mon kosong, maso'. Sanna maso', was-was. Ka rejekkè was-was, ka rèya was-was, ka rèya was-was. Ca'-boca'an èsala'aghi kabbhi. Entar mon maca rèya soghi. Engko' rabit ollè sataon dâ' apa? Lufut, lufut terros, lufut, lufut. Entar mon maca surat Waqiah, èkasoghi. Sampè' bâdâ hadis, "Man qara'a suratal Waqiah lam tusibhu faqah." Sapa orèng sè maca surat Waqiah, ta' kèra pamèskèn. Koma mèskèn. Terro èsala'aghi. Sala'aghi kabbhi poko'. Ana mah, was-was. Was-was atèna. Cè' was-was. Poko' sala kabbhi. Sorat apa ko' sè ta' marè? Ghun sèttong ghi'. Apa? Sorat tana ta' èjuwâl bi' ko'. Sorat-sorat kabbhi ko' marè la. Sè soro maca sorat rèya, maca sorat rèya. Wuh, apal ko'. Adâ' apa? Ghun sorat tana bi' ko' ghi' ta' èpakalowar. Marèn terakhir pamondhuk bi' ko'. Kembang. Dicang sapa soghi? Jon, iyâ. Otang kembang soghi, ca'na sapa? Bân bulân pelengngen. Iyâ, bânnè soghi, bulanan pelengngen. Betul? Wuh, wuh. Empèyan otang kembang nè persis andi' sapè perah. Napa sapè perah? Mon ghi' aèssè kompor ghuru, kampor, kampor tuh ghi. Kampor ghuru aèssè susu, èperres terros ghi. Ghi' soro majâr bulânan. Mon la tadâ' essèna, èjhuwâl bân pè-sapèna, ghi. Èjhuwâl bân pè-sapèna. Mon la tadâ' sè majâr, jhuwâl makè bân maromana. Langsung, Pak, dilelang. Adâ', Pak, maso' la. Maso', Pak, foto. Pas ngoca', "Dhâddhi ri'-bâri'na sè soghi kè onèna otang, adhâddhi bânta sè tatangghâ. Ya, adâ' bâdâ lèlang, wah, kabbhi bâdâ, Pak." Eh, ta' osa. Sampèyan jhâ' ngoca'è rèng apes, tako' teppa' ka abâ' ghu-lagghu apes. Ella, apa biyasa? Ta' embiyan bârâmpana mon, orèng bârâmpana apes nèka, ta' langkong nyo'on sapora. Ta' osa aghâbânta orèng, ya bâs orèng ghuru aromasa èghâbânta. Apa ngrasa? Bânnè ghun apa ngrasa jân Bapa'? Ameng rasa. Ameng, ameng, ameng. Ghulâ onèng andi' kanca, sala ngomomaghi rèng matè. La karè èommaghi mosolla, ternyata ghi' odi'. Dhâddhi èrasanè bân orèng, "Bârâmma, bârâmma, bârâmma, wa orèng odi' iyâ èommaghi matè." Ongghâ ka attas mosolla. Ta' nangkong pangomoman burung ghi' odi'. Bhunten èsto. Kèng sobung omor orèng apon. Sè ngomomaghi dhân ro' sobung omor kèya. Ghânèka sekian bulan ini, orèng sial malolo. Bân bâdâ orèng ngabâs, can, ato'-koto', lè sangghu abânta bâ'na. Kan orèng apes sanèka la, kan. Mangkana sampèyan mon tatemmo bân orèng apes, jhâ' koca'è. Du'aaghin malar moghâ èangka' dârâjhâddhâ bân Allah. Èngghi nè, perasaan. Kan rèng ta' andi' nè cè' tèngghina perasaan. Bhender? Tèngghu, mon bâdâ imtihan ta' rèng majâr kadâ', karena perasaanna tèngghi. Majâr adâ', nyimpen ollè sataon. Pas soro potong dâlem, ya tapegghâ, Bang. Potong dâlem, karè 50.000, Bang. Tapè puas rèng ta' andi'. Sè pentèng abâ'na marè majâr kadâ'. Mon rèng soghi, ènthèng. Ghân bârâmpa? Anu, majâr bârâmpa sè imtihanan? 350. Uh, pèssè kènè'. Si, pèssè kènè'. Pèssè kènè', tapè ta' majâr. Tako' rowa. Padâ bân sanèka bâdâ orèng soghi entar ka masjid nèka. Èrèhap nèka, Kè? Èngghi. Torè bukar. Bâh, mon ghun nyoro, mangkè sapa ta'? Apa sè jâgâ polè samonara? Wah, bâdâ ngacabis ka kèyaè kanto. Kor ajunan mèlè abdhina. Torè pas bungkar. Bâ, jhâ' andi' bungkar, Kè. Ta' jâgâ polè ghânèka, to. Èngghi ampon la tèngghâl, mon. Abuh, mon ghi' apèlè pas soro bungkar kabbhi. San la dhâddhi, bâ, jhâ' bungkar, jhâ'. Ta' nyapa bâlâkka. Padâ bân rèng ngonjhuk lajângan, onèng ka lajângan. Kopè'an, ghuru. Lajângan, ghuru. Wuh, dhinèng sè ngonjhuk sè nyarè angin. Allah, san longghâ ka attas lajângnga ma' pas enga' ka sè ngonjhuk. Jhâ' ta' enga' sakalè. Sè bâbâ adhângnga ka attas lajângan rep-ngarep, sè lajângnga pas ghunjân-onjhânan, ya tadi. Dhâddhi sèra bhâi mon sè pèlè pas ta' enga' ka sè bâbâ, berarti lajângan, lo. Yang sesossa, tako' sè negghu' lajângnga pas cermet. Pas èyaddu bân lajângan laèn. Adhu, pas pegghâ'. San la pegghâ' pas èkerbhu' bân na'-kana' kènè', adhu, beddhâ kabbhi. Adhu, ya Allah. Kabâdâ'ân dâ' iyâ, yu. Padâ bân lakèna sampèyan, ghun-ghun ada maunya, harus sampai nelpon. Betul, iyâ? Maro, padâ ghun ada maunya, kejjhâ' pen-mopen. San la marè, usaha totop TV. Lesso. Siya. Molaè ghellâ' ghulâ ngocol hadis, ngocol ayat, ma' ta' patè anu, san èocolè rèya. Jâgâ kabbhi, kok. Ngaracan sètan, cocok, tang bur-leburan. Dhâddhi èocol bân sètan, san èocolè Qur'an, èghellu polè bân sètan. Aduh, la nongngep polè. Adhu, kana. Ya Allah. Sakemma sè ajâwâb jârèya. La ilaha illallah, sè lakè. Adhu, ya Allah. Ma' kabhuru sè molèya. Allah, lengkap rèng dinna' rèya. Ma' bângalan rèng dinna' rèya. Ma' orèng pas ta' èpanyaman neng-neng satoju. Allah, aslina rèng bâtowan, ya Allah. Kalangkong, kalangkong. Iyâ, jhâ' bâto nè. Makè ghâli kadhung èpacenthar, wah, ngalowar, kalowar aèng. Menghidupi, ya Allah. Bhungana empèyan dhâr dhâddhi tandhâ kèng empèyan odi'na bhâkal bhunga. Bhâkal bhunga. Mèsem, tandhâ kehidupan sè bhâghus. Amin. Yâ, marèna molè la bâdâ ra'-kora'an polè, dinah jhâ' wah, can la molè, wah, ghun ra'-kora'an sè bâdâ, yâ la dinah, la. Berarti mon bânnya' ra'-kora'an, ro saroma ro sehat kabbhi. Arap, kan berarti marè ngakan. Mon padâ ra'-kora'an sakalè, ro, berarti kan paè èbher kabbhi, ro. Dhâddhi mon parappa'na bânnya' ra'-kora'an è roma, sokkorè, alhamdulillah. Mellak kabbhi. Bukan lagi, Pak. Nah, usaha sokkor. Bo, sè mellèya obat mon parappa'na ta' nyaman ressa, boh, ollè ka'emma. Jhâ' maghi ngontal vitamin, bah, jhân bârâ. Ghulâ marè èoperasi, ngakana malolo. Marè èoperasi, ngakana malolo. Adhu, APPP. Berrâ' jhân binè. Bâjâ ghulâ ètèmbhâng. Bâlik. Ètèmbhâng, majhun berrâ', Mas. Yâ la dinah. Èngghi mangkana torè. Mangkana mbiyan. Dinah makè lempo. Coma sahas-bahas jâ. Jadi ya, Sè koros terro lempo. Sè lempo, bunuhan. Sè penting bârâs, sehat, ro. Wah, ngoca' polana ta' langsing. Apa jâ rèng sè ngabâs lakèna bânnè rèng lakèna orèng? Ngono polana. Jâ rèng bânnè lakèna orèng sè ngabâs lakèna dhibi'. Mon lakèna dhibi' la ta' ghighir, torot lempona. Mon sè lakè puas. Dinah ra bâ'na lempo, kan bâ'na jadi tang binè, bânnè binèna orèng. Engko', yâ kèra kan bânnè orèng dâ' iyâ lakèna. Dhâddhi artèna sè nèka, sudahlah, mari kita nya'-bânnya' kereta. Pas dhâggi', apa roh, adiet, adiet, koros, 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 koros. Lambung, Pak, lambung, Pak, tanya mangka. La innalillah. Ya. Allah, dinah ra, kara' pengumuman, embiyan la bâ' langsing. Kèng cepo' KB rowa. Adâ' langsung, Pak. Yâ, tapè ta' KB yâ bârâmma, mon bâ col-col ca'na. Kan embiyan ta' sehat kèya. Yâ dinah la, enten empon la, ndak usah terlalu banyak mengeluh. Sè penting tèdung saè, adhâ'âr saè. Ampon, bisa asolat, bisa nèka. Pon, rajâ sokkorra, ta' osa bânnya' carèta. Iyâ, andi' otang. Iyâ, ta' andi' otang, boleh tambah, iyâ. Iyâ, ta' andi' otang. Ghulâ sè penting mangkèn, yâ. Mangkèn can orèng, "Ma' jhân pèpèn sampèyan." Iyâ, dinah, sè penting ta' leddhu. Yâ, lumayan. Ma' kabibâdâ orèng. Ko' sè sanèka, ko' sè sanèka. Iyâ, dinah, sè andi' pèpèn engko'. Dhâddhi, dhâgghâl, Bu. Bocah rèng bâdâ remma, pas-pas saja. Jhâ' lebbilan ghulâ apasa berbulan-bulan, pagghun. Anu. Dhâddhi, kèng lè ghânèka, ampon la sokkor è bâdâna. Sè bâdâ, des, solat. Des, yâ. Marè ngakan, wah, ngoca', "Wah, ghi' berangkat ka Malaysia, molè dâ'." Sia. Yâ, enggak, mandhâr, mandhâr. Bhâjjhrâ kabbhi. Amin. Demikian yang bisa saya sampaikan. Lah, makè nyaman, jhâ' pas bi' kabbhi aghi, jhâ'. Jhâ', iyâ, sapa ngoca' nambâ'? Sia, kèra kan ngamen karo aku. Ètambâ'âna molaè jhân-lanjhâng, ya Allah. Allah, ma' bâdâ penceramah èsawèr rè. Ètambâ'âna kèya, kok. Ètambâ'âna. Ètambâ'âna apa? Ètambâ'âna lesso. Ampon tèghâl. Kala' bâdâna cangkol ghellâ' rowa. Syukuri apa yang ada, kok. Jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Mayu la. Molè, mayu. Èngghi. Mayu pulang bhâi, nyamanan molè ghi. Mbiyan, ghulâ ghi' mangkat, dah. Nèka dâpa' lagghu', ghulâ lagghu' ghi' ka Bondowoso nè. Mbiyan marèn langsung ngegas, Pak. Herrrr. Herrrr. Ngegas. Wah, keluar maddhuna. Bi' ghulâ yo èkoca' maddhu, ghuru mon èjâgâi polana èserot. Masa' bâdâ orèng, enten. Mon coba, mon Pak, Mbak, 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 jâgâ. Hah? Hah? Ora, ora. Bâdâ, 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 bâdâ. Maddhu berarti. Maddhu. Maddhu jadi, maddhu asli jadi. Alhamdulillah. Pon. Sèra MC. Du'an sèra. Bâdâ kiai laèn. Hah? Hah? Bâdâ kiai laèn? Bâdâ kiai laèn, ghi? Bâdâ, ghi? Oh, ghuru kiai laèn. Ah, konsultasi ke tuan rumah ghâllu. Sala jhâlân engko' rèya. Demikian yang bisa saya sampaikan. Ambu. Sia. Èkèra kan tokang parkir, kocong. Memeto bânnè kènè' nyoro kiai bân. Nggulur mi kawan bân. Mana kambu nongko. Khudz ma shafa, wa da' ma kadar. Sè ghus-bhâghus kala', sè bâ'-jubâ' buwâng ka sok-sok marèn. Jhâ' ghibâ molè, jhâ' ghibâ molè. Bâdâ bahasa-bahasa yang kurang pantas, jhâ' ghibâ molè. Anu, sè ghus-bhâghus marèn buntel matè, amallaghi, malar moghâ dhâddhi èlmo manfaat barokah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.